Hey everybody, right now Udemy is having a huge Rupa gambaranmu dan berharga di matamu. Yesus, Kau telah memulai karya yang mulia dalamku. Kau berikan hidup-Mu sebagai ganti dosaku, karena kasih-Mu padaku. Sekarang ku memuji-Mu, Tuhan yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Tuhan yang mulia, sempurnakan segenap hidupku agar indah bagi-Mu. Oh Yesus, Kau telah memulai segala yang baik dalamku. Engkau menjadikanku serupa gambaran-Mu dan berharga di mata-Mu. Yesus, Kau telah memulai karya yang mulia dalamku. Kau berikan hidup-Mu sebagai ganti dosaku, karena kasih-Mu padaku. Oh, sekarang ku memuji-Mu, Tuhan yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Tuhan yang mulia, sempurnakan segenap hidupku agar indah bagi-Mu. Oh, sekarang ku memuji-Mu, Tuhan yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Tuhan yang mulia, sempurnakan segenap hidupku agar indah bagi-Mu. Oh, agar indah bagi-Mu, Tuhan, yang setia di setiap waktu, yang setia di setiap musim hidupku, hanya Kau. Oh, tiada seperti-Mu. Oh. Yang mulia, yang berharga, Kau berikan hidup-Mu bagiku. Ku tak pernah pantas, ku tak tak pernah layak untuk Kau tunjukkan kesetiaan-Mu bagiku. Namun berulang kali Kau terus berjuang, Kau terus setia di dalam hidupku. Oh, hey. Kesetiaan-Mu, Tuhan. Kesetiaan-Mu di dalamku, di dalam hidupku, di setiap waktu. Tak ada yang bisa kupersembahkan selain pujian syukurku bagi-Mu. Tak ada yang bisa kupersembahkan selain hatiku bagi-Mu. Tiada yang bisa kupersembahkan selain pujian syukurku bagi-Mu, Tuhan. Kau terlalu baik, Kau terlalu baik, Kau terlalu baik. Ku sembah Kau, ku puji Kau selamanya. Oh, sekarang ku memuji-Mu, Tuhan yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Tuhan yang mulia, sempurnakan segenap hidupku, agar indah bagi-Mu. Sekarang ku memuji-Mu, Tuhan yang setia, yang tak pernah meninggalkan perbuatan tangan-Mu. Sekarang ku menyembah-Mu, Tuhan yang mulia, sempurnakan segenap hidupku, agar indah bagi-Mu, agar indah bagi-Mu. Oh, agar indah bagi-Mu. Indah bagi-Mu. Ubah hatiku, ubah hidupku. Seturut kehendak-Mu. Oh. dekat kasih-Mu, Bapa. Jiwaku pun tentram, Engkau menerimaku dengan sepenuhnya. Walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Tuhan, inilah yang kutahu, Kau mengenal hatiku, jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang kumau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan terpancar senantiasa. Hanya dekat kasih-Mu, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya. Walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Tuhan, inilah yang kutahu, Kau mengenal hatiku, jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang kumau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa. Tak ada yang mengenalku seperti-Mu. Kau mengerti hatiku, bahkan yang belum kuucapkan telah Kau dengar. Kau tahu kebutuhanku yang terdalam, yang terdalam. Hari-hariku ke depan Kau yang pegang. Oh, waktu-waktu di depan Kau yang mengaturnya. Kau tahu yang terbaik untukku. Oh, ku berserah, ku percaya pada-Mu, Gembalaku. Ku berserah, ku percaya kepada-Mu, Bapaku, yang cukupkanku, yang cukupkanku, yang cukupkanku. Oh, bersandar, berserah pada-Mu. Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku. Jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa, supaya kehidupan memancar senantiasa, supaya kehidupan memancar senantiasa. Kau yang paling tahu isi hatiku. Apa yang belum timbul di dalam benakku, Kau telah tahu hal itu, Tuhan. Dan hanya Kau yang mampu menjaganya. Hanya Kau yang mampu menjaga hatiku untuk tetap berkenan, untuk tetap seturut kehendak-Mu. Oh. dekat kasih-Mu, Bapa. Jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya, walau dunia melihat lupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Tuhan, inilah yang kutahu, Kau mengenal hatiku. Jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang kumau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan terpancar senantiasa. Hanya dekat kasih-Mu, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya, walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Tuhan, inilah yang kutahu, Kau mengenal hatiku, jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang kumau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa. Tak ada yang mengenalku seperti-Mu. Kau mengerti hatiku, bahkan yang belum kuucapkan telah Kau dengar. tahu kebutuhanku yang terdalam, yang terdalam. Hari-hariku ke depan Kau yang pegang. Oh, waktu-waktu di depan Kau yang mengaturnya. Kau tahu yang terbaik untukku. Oh, ku berserah, ku percaya pada-Mu, Gembalaku. Ku berserah, ku percaya kepada-Mu, Bapaku, yang cukupkanku, yang cukupkanku, yang cukupkanku. Oh, bersandar, berserah pada-Mu. Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa, supaya kehidupan memancar senantiasa, supaya kehidupan memancar senantiasa. Kau yang paling tahu isi hatiku. Apa yang belum timbul di dalam benakku, Kau telah tahu hal itu, Tuhan. Dan hanya Kau yang mampu menjaganya. Hanya Kau yang mampu menjaga hatiku untuk tetap berkenan, untuk tetap seturut kehendak-Mu. Oh. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan agar tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan agar tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku. Kerinduanku. Kerinduanku menyenangkan-Mu, Tuhan. Segalanya telah Kau berikan untukku. Yang terbaik, oh, yang terindah, Kau berikan untukku. Yang tak pernah kuminta, yang tak pernah kubayangkan, Kau berikan secara cuma-cuma. Oh. Kuserahkan di bawah kaki-Mu, Tuhan. Oh, ku rindu Kau menerima pujian, syukurku, persembahanku yang kudus, yang berkenan, yang terbaik dari hatiku saat ku melihat kebaikan-Mu yang berlimpah-limpah di dalam hidupku. Ku hanya ingin bersyukur. Oh, haleluya, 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 haleluya. Ku berikan segalanya untuk Kau, Sang Penebusku. Haleluya, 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 haleluya. Ku sembah Kau, Tuhan. Haleluya, haleluya. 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 Oh, haleluya. Engkau layak. Engkau layak. Engkau layak. Engkau layak menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku. Hanya itu kerinduanku, tiada yang lain. Hanya itu kerinduanku. yang kekal abadi selamanya, tak pernah terganti, tak pernah terganti. Hanya Kaulah yang sejati di sini, di sini, di hatiku. Hanya Kau yang sejati. Saat ku menyembah-Mu, Roh-Mu bekerja. Saat ku memuji-Mu, Kau bertakhta di atas pujian. Saat ku menyembah-Mu, Roh-Mu bekerja. Saat ku memuji-Mu, Kau bertakhta di atas pujian. Ku angkat hatiku, ku pandang kekudusan-Mu. Saat ku sembah, ku puji-Mu, ku rasakan kehadiran-Mu, Tuhan. Saat ku menyembah-Mu, Roh-Mu bekerja. Saat ku memuji-Mu, Kau bertakhta di atas pujian. Ku angkat hatiku, ku pandang kekudusan-Mu. Saat ku sembah, ku puji-Mu, ku rasakan kehadiran-Mu, Tuhan. Ku angkat hatiku, ku pandang kekudusan-Mu. Oh, saat ku sembah, ku puji-Mu, ku rasakan kehadiran-Mu, Tuhan. Oh. Oh, bertatapan dengan wajah-Mu, memandang keindahan-Mu di tempat kudus-Mu, ku rasakan hadir-Mu. Kau hadir di sini. Oh, di ruang maha kudus. kudusmu. Kusembah Kau, kusembah Kau. Kuangkat hatiku, kupandang keindahanmu. Saat ku menatapmu, Kau tersenyum. Kurasakan besarnya kasih-Mu. Ku datang padamu dengan segala kelemahanku, dan ku tersungkur, ku bersyukur, Kau selalu menerima diriku. Kusembah Kau, kusembah Kau, Kau yang baik. Kusembah Kau, kusembah Kau, kusembah Kau di dalam roh dan kebenaran. Oh, kusembah Kau, kusembah Kau, kusembah Kau di dalam roh dan kebenaran. Kusembah Kau, kusembah Kau, kusembah Kau di dalam roh dan kebenaran. Kaulah yang disembah. Oh, hadirat-Mu di tempat ini penuhi hatiku, penuhi hatiku. Oh, hadirat-Mu, Tuhan, kurasakan kekudusan-Mu, Bapa, penuhiku. Ku rindu selalu diam dalam bait-Mu, menikmati kasih anugerah-Mu. Hadirat-Mu, Tuhan, kurasakan kekudusan-Mu, Bapa, penuhiku. Saat Kau hadir, ku rindu selalu. Kusembah Kam, oh, kusembah Kam di dalam roh dan kebenaran. Yes. Hadirat-Mu urapan-Mu memenuhiku, memenuhiku, mengalirlah, penuhilah, urapilah. Ku butuh hadirat-Mu di setiap waktu. Hadirat-Mu, Tuhan, kurasakan. Kekudusan-Mu, Bapa, penuhiku, penuhiku, ku rindu selalu diam di dalam bait-Mu, menikmati kasih anugerah-Mu. Enda Roh Kudus, penuhi kami. Ku rindu Kau selalu dalam hidupku. Allah Roh Kudus, ubah hatiku, jelikan ku, jamahlah ku, rindu hadirat-Mu. Ku sembah Kudus, Kudus, Kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagi-Mu, Tuhan. Allah Roh Kudus, penuhi kami. Ku rindu Kau selalu dalam hidupku. Allah Roh Kudus, ubah hatiku, jelikan ku, jamahlah ku, rindu hadirat-Mu. Ku sembah Kudus, Kudus, Kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagi-Mu, Tuhan. Ku sembah Kudus, Kudus, Kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagi-Mu, Tuhan. Mulia bagi-Mu. Mulia bagi-Mu. Penuhi hidupku, Tuhan. Penuhi hidupku, oh, mulia bagi-Mu, agar mulia bagi-Mu. Hei, apa yang kupikirkan, apa yang kuucapkan, setiap langkah yang kuambil, yes. Setiap langkah yang kuambil, biar itu memuliakan-Mu. Hidupku kuserahkan pada-Mu. Penuhi, penuhi. Engkau datang, hampiri aku, penuhiku, Tuhan, celikkan mataku. Oh, celikkan mataku agar melihat seperti-Mu, melihat seperti-Mu, Tuhan. Ya. Melihat seperti-Mu, Tuhan. Ya Roh Kudus. Kuundang Kau hadir, penuhi hatiku, penuhi hatiku, ubah hidupku, oh, ubah hidupku, ubah hidupku, Tuhan, untuk mengasihi seperti-Mu. Untuk mengasihi seperti-Mu, Tuhan. Melihat seperti Kau melihat. Oh, mengampuni seperti Kau mengampuni. Jadi seperti-Mu, Yesus. Ku tak mampu tanpa-Mu. Kekuatanku takkan bisa. Seringkali ku memandang sebelah mata sesamaku, tak kupedulikan sesamaku. Ku terlalu sulit untuk mengampuni, ku terlalu sulit untuk tidak memandang rendah, namun Kau mampukanku, Tuhan, mengasihi seperti-Mu. Oh, berjalan seperti-Mu. Oh, hidup seperti-Mu, hidup seperti-Mu. Ku rindu Kau lebih lagi, ku rindu Kau lebih lagi, agar surga ada di bumi, agar di setiap langkahku ada Engkau, Tuhan, dan dunia memuliakan nama-Mu. Oh, hey. Oh Tuhan, biar penuh kemuliaan-Mu. Oh, melalui hidupku, biar mengalir, mengalir, mengalir. Mengalirlah, Roh Kudus, ajarkanku segala sesuatu, ingatkanku semua yang Yesus ajarkan, agar ku jadi seperti Yesus. Oh, seperti Yesus, biar Kau tambah besar, aku tambah kecil, Kau tambah besar, aku tambah kecil. Hidupku kuserahkan seluruhnya. Oh, oh, biar nyata kebenaran-Mu di dalamku, biar nyata kemuliaan-Mu di dalamku. Mengalirlah saat ku menyembah, saat ku memuji-Mu, surga terbuka. Yes. Surga terbuka. Surga terbuka. Biar Roh-Mu mengalir, penuhiku, Tuhan. Biar Roh-Mu mengalir, penuhiku, Tuhan. Yes. Ubahku, ubahku untuk melihat seperti-Mu. Memandang berharga yang Kau pandang berharga. Memandang mulia yang Kau pandang mulia, Tuhan. Yeah. kekudusan-Mu memenuhi kami. Biar kemuliaan-Mu memenuhi kami. Jesus. Oh, kusembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan kusanjung Kau mulia, mulia, oh, bagimu, Tuhan. Bagimu, Tuhan. Bagimu, Tuhan. Yes. Di tangan-Mu ini janjiku, segenap hidupku untuk-Mu. Kau mengatur jalan hidupku, ku milik-Mu selamanya. Oh Yesus, aku percaya. Oh Yesus, aku milik-Mu. Ku hidup karena-Mu dan hanya untuk-Mu selamanya. Selamanya untuk-Mu, Tuhan. Oh. bersamamu lewat suka dan duka. Ku kan hidup dalam jalanmu dengan janjimu selamanya. Oh Yesus, aku percaya. Oh Yesus, aku milikmu. Ku hidup karenamu dan hanya untukmu. Oh Yesus, aku percaya. Oh Yesus, aku milikmu. Ku hidup karenamu dan hanya untukmu selamanya. Ku menyembahmu, ku menyembahmu, ku menyembahmu. Ku menyembahmu, ku menyembahmu. Udah, kita mau segera kita mulai. Untuk diaken kami, Bapak Vini, mungkin sudah bisa kita mulai, diaken. Siap, Bapak El, bujur atensindu. Mari dilanjutkan langsung kita sesuai atensi Momo, tim multimedia hari ini, hari Minggu enda, enggo kita banci melakukan. Mari guna ibadah kebaktian Minggu enda, kita ersada ertoto, ertoto kita. Terpujilah gelarNdu Bapa, arah gelar AnakNdu, Yesus Kristus Juru Selamat Tuhan kami, si ringan bas kinirajanNdu Surga, ipepagi wari si mehuli enda, enggo ipepulung kami, enggo ipersada kami, kerina kemahenNdu, kerina pelayan-pelayanndu, baik rekan-rekan sejawat, rekan kerja i bas wari Minggu enda, kebaktian Minggu i GBKP Runggun Situla Sanda enda, pasu-pasundu kerina, Bapa, persikapen kami guna melaksanakan wari enda, wari si mehuli enda, i wari Minggu ngergaken hak asasi manusia enda, gelah kami erlajar guna hak asasi manusia, keleng-kelengen jadi buah roh kehidupan kami sewari-wari, i bas perdalan kegeluhen kami, i bas pendahin kami, i bas interaksi ibadah sosial kami, khususnya i tengah jabu perdalan kami enda, ras tengah perpulungen persekutuan kami. Bujur Bapa, kami ertoto, khususna man si maba firman pagi wari kebaktian Minggu enda, kemahenNdu, pengkhotbah, Pendeta Erli Kasna Beru Purba, Master Teologi, pasu-pasundu, Bapa, kerina persikapenna, kataken kami bujur, enggo sikap, bage pe kesehatenna, bujur, Bapa, bage pe tengah keluarga, jabu ras perpulungenna, gelah ersada man kami kerina perpulungen i GBKP Runggun Situla Sanda, bas ngedalanken tugas tanggung jawabna bas pelayanan wari Minggu enda i mimbar. Bage pe man peliturgi kami, Pertua Bapa Resa Depari, Pertua Urat Depari, pasu-pasundu kerina persikapenna, gelah tetap kami jadi pasu-pasu i ja ia baba liturgi, kerina kami lebih fokus, kami ertoto Bapa, iserahkan kami, pertua kami enda guna ngelaksanaken persikapenna enggo sikap kerina tampil i mimbarndu melalui arah virtual acara Zoom meeting enda, bage pe man kerina rekan-rekan sejawat, rekan-rekan kerja kami i rumahndu enda GBKP Runggun Situla Sanda, pasu-pasundu. bage pe kerina sinyal-sinyal, ntah keberadaan perangkat alat teknologi si nipakeken kami, pasu-pasundu lingkungan keberadaan rumah kami, kerina anak-anakndu Bapa i tengah jabuna, i tengah beradaan lingkunganna, gelah menjadi terang benderang i tengah jabu kami masing-masing. Anak-anakndu Bapa, arah firmanndu si ibabaken pendeta kami, bage pe peliturgi, bage pe kerina perangkat-perangkat jadi kekuatan bas tubuh jasmani rohani kami. Bujur malah Bapa sekali nari kataken kami, iserahken kerina toto enda Bapa, ras pasu-pasu, arah gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat Tuhan kami si menyempurnakensa. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 177 ayat si pemena. Mari ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, kerna perkuah ateNdu si lalap ngarak-ngarak i bas kegeluhen kami. Bapa si dem alu perkeleng ate, i bas ibadah Minggu kami enda pe, Tuhan, mindo kami, gelah Kam si mengurapi pendeta kami, Pendeta Erli Kasna beru Purba, si nehken kebenaren kataNdu, Tuhan. Ras pe KesahNdu si Badia si ngerajai pusuh peraten kami perpulungenNdu, guna kami ngantusi kerna kataNdu bage pe ngasup kami ngelakokensa i bas kegeluhen kami wari tep-tep wari. Ertoto ka kami, Tuhan, karna pertua kami Bapa Raisa si nehken liturgi, Tuhan. Kam tetap si nemani ia, Tuhan, kerina si enggo ipersiapkenna, Bapa, gelah enda kerina erdalan alu mehuli. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, mindo kami, Tuhan, karna pasu-pasuNdu. Banlah, Tuhan, kerina koneksi internet i rumah-rumah kami, kerina perpulungen erdalan alu mehuli, Tuhan, la lit ganggun kai pe. Bage pe, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina tim multimedia, bage pe pemusik ras song leader si ibabai keluarga pertua kami, Bapa Siana Limbeng. Kam tetap si masu-masu pertua kami enda, Tuhan. Bujur, Tuhan, endam pertoton kami si ipenangkih kami erkelang-kelangken gelar AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo nasapken salah ras dosa kami. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo i bas tanggal 15 Agustus, emkap pengkhotbah Pendeta Erli Kasna beru Purba, M.Th., Liturgi Pertua Bapa Reisa Depari. I bas tanggal 22, pengkhotbah emkap anakta Abigail Kristi Epayona Beru Tarigan. Peliturgi Diaken Mulyadi Tarigan. Karena persembahen-persembahen, i bas sektor Narogong, i bas keluarga Bapa Sintia Sinuraya, erkiteken Bapa i tengah-tengah jabu enggo ersehatna. Keluarga Pertua Bapa Eben Tarigan, persembahen persepuluhen, keluarga Pertua Bapa Bunga, persembahen persepuluhen, bage pe i bas dua keluarga si LTG. Kerina peruntukenna enggo payo. I bas sektor Rawalumbu, emkap i bas keluarga Bapa Tania Ginting, erkiteken anak i tengah jabu Tania Beru Ginting genap berusia 7 tahun i bas tanggal 6 Agustus. Keluarga lit bas keadaan sehat-sehat, bage pe karena pendahin erdalan alu mehuli. Peruntukenna enggo payo. Si peduaken i bas anakta Carolina Beru Sembiring, erkiteken anakta Eka Sura Sembiring enggo malem i bas penakitna nari. Enda pe peruntukenna enggo payo. I bas sektor Bojong Menteng 1, i bas keluarga MKS, persembahen persepuluhen, keluarga Pertua Jesaya Bangun, persembahen persepuluhen ras persembahen pengataken bujur, karena enggo tambah umur Nora i tengah-tengah jabu i bas tanggal 13 Agustus, enda tanda meriah ukur. I bas sektor Bojong Menteng 2, keluarga Pertua Bapa Ian Surbakti, persembahen persepuluhen. Sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta si enggo mereken persembahen man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masusa. Karena PA-nta perpulungen jabu-jabu, i bas Narogong ras Bojong Menteng 2, lenga lit laporen ke sekretaris, i bas Rawalumbu nari, tuan rumah si reh, keluarga Bapa Monica Kaban, Bojong Menteng 1, keluarga si reh, emkap keluarga Bapa Krisan Meliala. Bage pe karena PA Moria, PA Mamre, PA Saitun, lenga lit laporen ke sekretariat. Kategorial KAKR. Sermon guru KAKR ilakoken i bas wari sendah via Zoom meeting ibabai Pendeta Krismori Beru Ginting jam 20 WIB. PA remaja, Klasis Bekasi Denpasar ilaksanaken hari Minggu tanggal 22 Agustus pukul 13 ras 15. PA guru KAKR Klasis Bekasi Denpasar ilaksanaken wari enda jam 13 seh 15. Karena PWG, erlajar katekisasi i bas wari enda jam 14, materi pelajaren 43 ras 44 ibabai Pertua Deni Antonius Bangun. I bas tanggal 22, pelajaren 45 ras 46 ibabai Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting. Momo si pemena. Ipasu-pasu tumbuk anak turang seninanta si tergelar Amri Sinuraya, S.Kom, Permata Runggun si telu sada ras Eva Regina Beru Tarigan, STR Kep, Permata Runggun Cibinong. Ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 28 Agustus 2021, jam 17 seh dung. Ingan i Aula Hotel Dharmawan Park, Jalan Babakan Madang nomor 99, Sentul Selatan, Bogor. Bidang diakonia. Paksa irawat isolasi mandiri anak kekelengenta Gabriel Purba, emkap anak turang seninanta Bapa Maria Purba, erkiteken terpapar positif COVID-19. Radu ras sitotoken gelah anak kekelengenta enda lampas madan. Paksa irawat turang seninanta ntah pe orang tua kekelengenta Nande Eko Sembiring, sektor Narogong, i Rumah Sakit Siloam Sepanjang Jaya, Bekasi. Mari radu ras sitotoken maka Tuhan si masu-masu kerina usaha pertambar si nilakoken man kekelengenta enda segelah lampas madan. Enggo ilakoken operasi i bas tanggal 9 Agustus 2021 man kekelengenta Bapa Melin Singarimbun Bomen 1. Ertoto kita maka Tuhan tetap masu-masu i bas pemulihen kesehatenna. Berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta Nini Bulang Tika Tarigan, emkap orang tua almarhum Bapa Tika Tarigan, Bomen Sada, i bas wari Jumat tanggal 13 i Rumah Sakit Ananda Kabanjahe, janah enggo ibaba mulih ku kuta Tiga Jumpa. Mari radu ras kita ertoto maka Tuhan si masu-masu kerina keluarga si itadingken orang tuanta enda, segelah tetap megegeh ras lampas terapul. Kegiatan PJJ ras PA-PA-nta tetap ilakoken i bas online Zoom meeting. Ipebetehken kami kerna doa bersama setiap wari Jumat ibenaken pukul 10 waluh seh 10.30. Iarapken kami kehadirenta kerina perpulungen Tuhan, terutama turang senina dingen turang si paksana isoman. Runggun erbahan ibadah ras perayaan HUT GBKP Runggun Situlusada ke-15, bage pe HUT Saitun si pe-30-ken ras HUT RI si 76-ken. I bas wari Selasa tanggal 17 Agustus 2021, waktu jam 9 erpagi-pagi. Enda via Zoom ras live streaming. Pengkhotbah emkap Pendeta Krismori Beru Ginting, peliturgi Pertua Junaria Ginting. Dung kari ibadahta, ula lebe kita ndarat i bas Zoom meetingta enda, perban lit kari sosialisasi i bas panitia HUT nari. Pertukaran mimbar ku Gereja GBKP Runggun Tambun i bas minggu kelima, emkap pengkhotbah Pertua Johanes Ginting ras liturgos Pertua Deni Antonius i bas tanggal 29 Agustus 2021. Karna kekelengenta si berulang tahun i bas minggu enda, emkap Elena Beru Tarigan, Yekel Ateta Sitepu, Kristabel Elora Sembiring Meliala, Nande Delila Ginting, Rosmenda Beru Sitepu, emkap Nora Pertua Jesaya Bangun, Agus Sutanto Sembiring, Delvita Beru Sembiring Meliala, Neal Prasada Limbeng. Bage pe karna ulang tahun perjabun keluarga Bapa Deni Manik. Enggo terbentuk Panitia Kerja Rani tahun 2021. Man banta kerina banci si oge i bas WA grupta, apai kita si menjadi panitia i bas Panitia Kerja Rani tahun enda. Enda momo man banta kerina, bujur. Kata penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita, tudu ras tempasna, mulia dingen merherga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jabap, jaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Asasi Manusia atau pe HAM enda, ibabai kita guna sedar maka kita kerina e me manusia si meherga i adep-adepen Dibata. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 177 ayat si peteluken. Mari dage simulai kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia si sentudu ras tempasna, i bas gelar Yesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Kuah ate ras dame i bas Dibata Bapa. Amin. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Invokatio. E maka ijadiken Dibata manusia si menam seri ras Ia, dilaki ras diberu ijadikenNa. Kejadian 1 ayat 27. Perpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 3 ayat 1 kari seh si peduaken. Perpulungen banci kundul. Pujin man Dibata si Mada Kuasa, ibuat i bas Masmur 8 ayat 1 seh 7. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu teguh la teruduh. Imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si tamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-pekenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 9 ayat 1 kari seh si peduaken. pengakun dosa, turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisedari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gatin nge labo isedari kami, maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai idalanken kami sura-suraNdu, guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia. Kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami bage pe tinepaNdu si deban, seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng si mulai. Paksa tenang enggo dung. Perpulungen asa bancina enggo ka banci kam tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenna nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Masmur 103 ayat 8 seh 13. Meriah ukurta, erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-enden 311 ayat 1 kari seh si peduaken. perpulungen enggo banci kundul. Turang ras senina, Kata Dibata si seh i bas bacanta si pemena i bas minggu enda ibuat i bas Imamat 25 ayat 39 seh 55. Enda kari ibacaken kami alu tunggal, kam ibacandu i bas Alkitabndu masing-masing. Imamat 25 ayat 39 seh 55, nina kata Tuhan. Penangtangen suruh-suruhen. Adi temanndu kalak Israel si tading i deherndu jadi musil kal seh maka idayakenna bana man bandu jadi budakndu, la banci isuruhndu ia ndahiken dahin budak. Ia tading ras kam sekalak-sekalak upahen dingen erdahin guna kam ngayak tahun penangtangen si rehna. I bas tahun e, ia ras anak-anakna banci nadingken kam mulihken ku keluargana, ku taneh nini-ninina. Bangsa Israel budak Tuhan kap. Tuhan enggo maba ia i taneh Mesir nari, e maka la banci ia idayaken jadi budak. Ola kasar man bana, tapi mbiarlah man Dibatandu. Adi perlu kam budak, banci itukurndu i bas bangsa si deban i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak-anak bangsa si deban si tading i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak kalak pertandang si ringan i tengah-tengahndu, anak-anak si bagede, anak-anak kalak si bage si tubuh i bas negerindu banci jadi ertandu. Banci pe jadi barang tading-tadingenndu guna anak-anakndu, janah harus idahina dahin anakndu e kidekah geluhna. Tapi temanndu bangsa Israel la banci kasar perbahanenndu man bana. Ntah mawan lit bangsa si deban si tading ras kam si enggo jadi bayak, sedang lit temanndu kalak Israel jadi musil, perban serana idayakenna bana selaku budak man bangsa si deban ndai ntah man keluarga bangsa si deban e, kenca ia idayaken, lit denga hakna guna itebusi mulihken. Sekalak seninana, ntah senina bapana, ntah senina sembuyak bapa ras ia, ntah kade-kade si deban si ndeher denga ras ia, banci nebusi ia. Ntah pe adi enggo cukup duitna, banci itebusina bana. Arus maka iarihkenna ras si nukur ia e, arus ikira lit piga tahun nari mulai ia idayaken seh ngayak tahun penangtangen si reh. Erga tebusenna arus ituken erpalasken upah kalak si ngemo. Arus iulihkenna sada bagin i bas erga pendayanna gelgel e, sue ras buena tahun-tahun si tading. Tempa-tempa ia isuruh jadi kalak upahen erpalasken upah tahunen. Tuanna la banci kasar man bana. Adi la ia itebusi rikutken cara si enda ndai, ia ras anakna arus maka ibebasken i bas tahun penangtangen si rehna. Sekalak kalak Israel la banci asa lalap jadi budak. Sebab bangsa Israel e me kap budak Tuhan. Ibanna ia ndarat i taneh Mesir nari, ia kap Tuhan Dibatana. Enda me kata Tuhan si seh banta i bas minggu enda. Tuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Sope si begiken kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas jam paksa enda, enggo ka kami serayandu enda ipejumpakenndu ras kerina perpulungen Tuhan i GBKP Si Telu Sada. Bapa si ni Surga, kebersamaan kami i bas kebaktin kami enda. Ate kami ngaloken kata Dibata si banci ngajari kami, bimbing kami, menegur kami, bage pe mpegegehi kiniteken kami. E maka Tuhan si erkuasa i bas katandu, si kentisik nari ipeseh kami kemahenndu. Pakeken kemahenndu si la serta enda Bapa guna banci pe mpeseh kata Dibata si serta alu mehuli bagi si ngena ate Dibata saja man perpulungen Tuhan i bas wari Minggu sendah enda. Ngerana dage Kam Tuhan, kami kerina enggo sikap ngaloken katandu si badia e. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Iogeken kami man banta kerina nats khotbahta 1 Korintus 7 ayat 17 seh ku ayatna si pe-24-ken. Kami ngogekenca secara tunggal man banta kerina. 1 Korinti 7 ayat 17 seh ku ayat si pe-24-ken, bagenda katana. Geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam jadi Kristen nai. Kerina min nggeluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak. Bali ras asum ia ipilih Dibata nai, enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken. Sebab labo penting ersunat ntah la ersunat. Si perlu e mengikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min nggeluhken geluhna, tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai, asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sebab sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe, kalak si bebas, asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam arus tetap bali i bas adep-adepen Dibata ras keadaanndu asum kam tangtangna ipilih nai. Seh i jenda kerna pengogenta. Shalom mejuah-juah man banta kerina. Enda iakap kami perjumpanta pemena, kami ras kam kerina kekelengen kami i Runggun Si Telu Sada. Kutandaken kami diri kami, Pendeta Arlikasna Beru Purba. Sebelum enda, sebelum mutasi enda, kami melayani i Runggun Denpasar, janah kami genduari enda situhuna enggo imutasi ku Runggun Graha Harapan. Hanya saja ibuat kami kesempatan guna kentisik mulih ku kuta jumpa ras keluarga sope kami i bas penempatan Graha Harapan. Kami naras Ginting mergana. E maka mungkin kari selanjutna banci kita ertutur terdauhen kenca kari enggo ka kita banci pulung ntah pe bas perjumpaan-perjumpaanta si deban. Ya, perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, temanta meherga erkiteken Kristus. Ya, meherga. Adi lit istilahna da kam harga menentukan kualitas, nina. Ya, ini enggo terbiasa kita ya da. Harga menentukan kualitas. Semakin mahal harga barang, biasanya kualitasnya oke punya. Biasanya ya. Ya, sebuah barang kualitas yang oke, yang terbaik, biasanya bahanna enggo pasti pilihen. Biasanya proses pengerjaanna pe luar biasa, bisa dengan teknologi yang sangat mutakhir ataupun dengan ketelitian seorang profesional yang mengelolanya dengan tangannya sendiri. E makana banci sebuah benda enda harganya meningkat, harganya tinggi. E maka harga barang juga semakin mahal, harga barang juga akan semakin mahal adina langka ia ijumpai. Semakin jarang dijumpai barang tersebut, biasanya harganya akan semakin mahal. Ya, semakin langka dia, semakin mahal. Ya, janah susah ndat semakin mahal, ya. Biasana, ya, adina sebuah benda semakin mahal. Bage pe adina ini benda adalah koleksi, ya, hobi. Jadi hobindu kin, apa, menyimpan sepatu atau pe benda-benda sesuatu, uga regana pe benda e nggit kam nukursa. Karena hobi. Karena hobi. Jadi enda telu hal si idat kami. Mungkin lit denga ka banci itambahindu yang bisa membuat sebuah harga barang itu menjadi sangat mahal, menjadi sangat tinggi. Ya. Tapi adina sisungkun kalak si nggit nukur barang-barang si bage rupana, kenapa mau membeli harga barang tersebut dengan harga yang kadang tidak masuk di akal sama sekali? Kenapa mau? Alasannya apa? Ya. Secara emosional mereka terpuaskan. Pemilik orang ataupun orang-orang yang berkeinginan ataupun sanggup membeli harga barang sedemikian tinggi, dia memiliki apa? Kepuasan emosional, kepuasan batin, kepuasan. Janah kepuasan enda banci sisinonimken ras yang namanya kebebasan, kemerdekaan. Ada sesuatu yang lepas, ada sesuatu yang merdeka di dalam diri. Ya. Enda adina ngerana kerna barang berharga, barang mahal. Tapi orang Kristen disebut meherga karena Kristus. Ku ras kerina kita si ikut kebaktin enda, kita dianggap berharga Kristus, bukan karena sesuatu yang menempel di badan kita, bukan karena sesuatu apa yang kita miliki, tapi karena Kristus. Karena Kristus. Bukan juga karena kita sanggup membeli Kristus maka kita berharga, bukan. Tapi kita berharga karena Kristus mau memberi dirinya tersalib di kayu salib. Tercurah darahnya. Karena itu kita berharga, karena kita sudah dibeli dengan harga yang sangat mahal. I je letak keberhargaan kita manusia, ya, bukan karena kita kualitas dan cara pemakaian, pembentukan dan bahan-bahannya yang istimewa juga, bukan. Kita dari debu, tidak berharga sama sekali. Kita terbuat dari abu yang diinjak-injak orang. Tapi keberhargaan kita enda harus ipahami perpulungen, sebab kita dinilai langsung oleh si pemilik kita. Nilai harga kita tidak terletak pada apa yang ada pada kita, tapi ditetapkan langsung oleh Kristus yang adalah Sang Pencipta kita. Di situ letak keberhargaan. Itu berbicara tentang tema kita, mengapa kita berharga. Ya, karena Kristus. Adi sinen surat Rasul Paulus i bas 1 Korintus, situhuna enda Rasul Paulus masih mau membahas persoalan di Korintus, ya, di Korintus. Adi sinen teks kita, mari siperdiateken pustakanta, di sebelum teks pengogen kita hari enda, enda berbicara kerna perjabun. Ca dung pembacaan teksta enda pe masih berbicara tentang perjabun. Jadi mengapa ada satu hal terselip di antara pembahasan tentang perjabun enda? Situasi di Korinti harus kita pahami dulu bahwa orang-orang Korinti, mereka memahami Injil yang menyatakan untuk hidup baru dengan cara yang salah. Mereka disebut, Rasul Paulus menyuruh, Injil menyuruh mereka untuk, "Hai kamu perpulungen, hidup barulah kamu." Makana tuhu-tuhu hidup baru ia. Ya. Secara literal, tadingkenna pendahinna, daramina dahinna si mbaru, tadingkenna ndeharana, daramina istri yang baru. Hidup betul-betul baru ia, ya. Tadingken jabuna, banna jabuna si mbaru. Itu pemahaman yang kurang tepat, nina Rasul Paulus, ya. Kuakap kita labo lit bage bas si telu sada enda bage. Ya, mela kita saya terima Kristus, hidup baru, ya, suami barulah, ya. Istri barulah, ya. Kuakap la lit bage. Tapi bage pemahaman kalak Korinti paksa si ndai, ya. Jadi, betul-betul mereka mau hidup baru, ya. Betul. Firman Tuhannya untuk hidup baru, betul. Tapi cara yang mereka, pemahaman mereka lah dulu, ya. Pemahaman mereka dan cara yang mereka tempuh salah. Ya, salah. Emang Rasul Paulus ngatakenca mau meluruskan pemahaman ini. Emang karena betul-betul, terutama tentang keluarga. Hidup baru bukan berarti mencari istri baru, mencari suami baru. Bukan. Ya, hidup baru bukan meninggalkan pekerjaan yang sudah dia geluti untuk kemudian cari pekerjaan yang baru sehingga harus kelaparan dulu, harus kesusahan dulu untuk bisa menyatakan dirinya pengikut Kristus yang hidup baru, bukan seperti itu. Maka ayat 17 Rasul Paulus mengatakan, "Geluhkenlah geluhndu, rikutken kai si enggo itentuken Tuhan." Itentuken, assign, distribute, diberikan oleh Tuhan untuk dijalani. Memahami dengan cara pandang yang baru bahwa apa yang ketika kita menerima Kristus, cara hidup, kehidupan yang saya jalani sekarang itu merupakan pemberian Tuhan. Itu cara pandang yang baru. Bukan lagi usaha saya sendiri. Ini adalah sesuatu yang sudah Tuhan bagikan, yang sudah Tuhan tugaskan untuk saya, yang sudah Tuhan berikan untuk saya. Itu cara pandang yang baru. Sebelum jadi Kristen, ya mungkin ini adalah usaha saya. Sebelum jadi Kristen, ada pemberian orang lain, kebaikan orang lain kepada keluarga saya. Tapi hidup baru menyatakan bahwa kita melihat dari sudut pandang bahwa apa yang kita miliki, kai si lit i bas kita, enda pemere Dibata. Makana dijalani, untuk dijalani. I bas ayat 17, ayat 20 kembali lagi diulangi Rasul Paulus, ikatakenna, "Geluhkenlah geluh bali ras asum ia idilo Dibata." Ayat 17 disebut dipilih Tuhan dalam bahasa Karona. Tapi i bas ayat 20, idilo Dibata. Indonesia dipanggil Allah. Ya, si itadingken e maka nggeluh cara hidup yang berdosa. Bukan cara hidup yang selama ini kita jalani secara normal. Karena setiap yang kita jalani kehidupan kita pe, Kristus sudah campur tangan di dalam. Si itadingken kita adalah dosanya, bukan orangnya, bukan cara hidupnya, bukan budayanya, tapi keberdosaannya yang ditinggalkan. Maka ayat 24 kembali diulang lagi, ya. Ayat 24, ayat terakhir tadi kita perhatikan Alkitab kita. Oh, senina-senina sekalak-sekalak, kam harus tetap bali. Tetap bali, tetap sama. Tetap sama, tapi dengan cara pandang yang baru, sudut pandang yang baru. Ini yang susah, karena ketika kita sudah sangat, apa, settle dengan cara pandang kita yang lama, ketika firman Tuhan datang, harus cara pandang kita begini, itu agak repot, susah, ya. Bahkan seringkali kita terjadi penolakan firman Tuhan. Kataken sebagai, "Aku enggo payo, sebab enggo payo siakap selama enda perdalanenta." Maka terima Kristus hidup baru harus dilakukan secara efektif dalam keseharian, bukan dengan cara seperti orang Korintus tadi, hidup baru, kerina baru bage. La bage pemahamanna, tapi secara efektif, lebih efektif dari sebelumnya di dalam kehidupan keseharian kita. Dan punya cara pandang bahwa ini semua adalah pemberian Tuhan. Makana secara sederhana mungkin banci sipahami pemahaman enda ikataken Rasul Paulus, contoh dasarna. Adi pinangko kin dahinndu selama enda, tadingken, tadingken, perlu tadingken, hidup baru. Adi penyelun kin pendahinndu selama enda, hidup baru, ya tinggalkan pekerjaan penyelundu. Tapi adina pegawai kam, la man tadingenken dahin pegawaindu e. Teruslah erdahin. Tapi yang perlu ditekankan dalam kehidupan kam sebagai pegawai, adi lit kin cara-cara dosa si ibahanndu selama enda sebagai kam pegawai, si man tadingenken. Adi pegawai negeri kin kam, usur denga pindondu, pelicin i bas kalak si ngurus administrasina man bandu, si man tadingenken, labo man tadingenken pegawaina e. Bage pe adi berdagang kam, jadi kalak Kristen kam la perlu tadingkenndu dahinndu sebagai pedagang. Si perlu itadingkenndu adi lit kam nebu-nebu i bas kilo, i bas timbangan, itu yang perlu ditinggalkan. Adi lit kam nebu-nebu i bas rega, nokoh-nokoh i bas pemanis-manis mulut, ya, itu yang perlu ditinggalkan, bukan pekerjaan berdagang. Jadi, ada peningkatan kualitas dalam kita terima Kristus dalam setiap aktivitas kita. Adi kita berkeluarga, punya suami, punya istri, ikut Kristus hidup baru, bukan ganti suami, ganti istri, tapi ganti cara kita memperlakukan suami kita, pasangan kita, istri kita, anak-anak. Ini si perlu man ganti. Adi selama enda merawa-rawa dekahan, ya, itulah yang perlu diganti dengan kelemah lembut. Begitulah yang diharapkan Rasul Paulus nyata di dalam perpulungen Korinti. Kuakap enda pe seh ka man banta sendah enda. Bage kalah pe min pemahamenta kerina kita perpulungen Tuhan. Adina sinenter dauh enda kam bas Lukas 3 ayat 12 seh 14 ini, oleh Johanes Pembaptis. Lebih jelas lagi ikataken Johanes Pembaptis. La isuruhna tentera ras pemungut cukai si paksa si e reh ku ia guna ibaptis, guna ngadi erdahin. Padahal pemungut cukai mereka bekerja untuk pemerintahan Romawi, ya, bukan untuk bangsa Israel, ya. Bage pe prajurit enda memang untuk mengabdi ke pemerintahan Romawi paksa si ndai. Tapi reh ia iperidiken Johanes Pembaptis. La isuruh Johanes Pembaptis ia ngadi erdahin. Banci kari itelusurindu, iogendu kam. Lukas 3 ayat 12 seh 14, ya. Tapi si isuruh Yohanes Pembaptis nina, itadingken hal-hal berdosa si biasa ilakuken i bas pendahin sebagai prajurit, bage pe pemungut cukai. Itu dasarna ka pe tole, ya, si ilakuken Johanes Pembaptis enda, kerna uga kita harus erdahin. E makana selanjutna ka sinen i bas teks khotbahta enda ndai, makana labo Rasul Paulus anti perubahan. Ya, labo ka Rasul Paulus pe anti perubahan, ya. Adi lit si kenca jadi kalak Kristen yang mau alih profesi untuk hal yang lebih baik dalam hidupnya, tetap dipersilahkan, ya. Kalau ada yang tidak nyaman lagi hidupnya sebagai pegawai, ya silahkan beralih ke jadi pedagang, tidak masalah. Ya, bahkan ayat 21 lebih jelas ikataken i jenda. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih, tapi adi lit kesempatan man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempatan e. Pergunakenlah kesempatan e. Kalau ada kesempatan yang bisa membuat hidup kita bisa lebih baik lagi, pergunakan kesempatan e. Kalak Kristen harus melihat kesempatan ini. Ya, orang Kristen harus tahu mengambil kesempatan, karena kesempatan itu bisa saja adalah pintu yang dibukakan Tuhan man banta. Dalam situasi pandemi enda, ya, harap mohon penyertaan Tuhan, hikmat kebijaksanaan supaya bisa melihat kesempatan yang dibukakan Tuhan untuk kita bisa tetap bertahan hidup, memperbaiki hidup kita di tengah-tengah susahnya kehidupan ekonomi. Ngenen kesempatan e si lit guna ipergunaken dengan sebaik-baiknya. Mempergunakan kesempatan yang ada dengan sebaik-baiknya. Jadi, ya, nterem kuakap kerina kita, la lit kita si la terpapar, ya, terpapar kesulitan secara ekonomi di tengah-tengah pandemi enda. Tapi mohon penyertaan Tuhan, karena kesempatan si lit sanggup kita melihat dan meraihnya untuk memperbaiki kehidupan kita. E makana selanjutna ka pe nina Rasul Paulus, jalanilah hidup, ya, kita harus menjalani hidup dengan menghargai hidup yang telah diberikan Tuhan selama ini. Kita menghargai hidup kita seperti yang Tuhan telah berikan selama ini. Secara sederhana ate kami menjelaskan bahwa Adi kin kita enda kulit sao matang, ya. Pula kita mencoba untuk hidup menjadi kulit putih. Sebagai orang Kristen kita memang harus hidup apa adanya, bukan sekedar pencitraan, tapi hidup apa adanya dengan jujur di hadapan Tuhan dan di hadapan manusia. Dengan jujur. Contohnya dikasih Rasul Paulus ini, dia berbicara tentang sunat dan tidak disunat. Ya. Si enggo isunat, adi kam jadi kalak Kristen, ula beneken tanda-tanda sunat, ya. Jangan menghilangkan tanda-tanda sunat. Jangan, saya orang Kristen, mela ka kam jadi kalak Kristen, enggo isunatken. Makana menyangkal diri kam. Tidak boleh seperti itu, nina Rasul Paulus. Apa tanda-tanda, walau pe, yang harus diperbaiki adalah cara pandang kita terhadap sunat itu. Karena biasanya kalak Jahudi dah kam umur 8 wari ia enggo isunat me bage ia. I bas pemandangan kalak Jahudi, sunat itu adalah tanda keselamatan. Ya, makana jadi kalak Kristen pe kam, enggo pe kam isunatken, cara pandangndu yang perlu diganti. Kam tidak lagi melihat tanda sunat itu sebagai tanda keselamatan, tapi itu adalah pernah saya berada dalam kondisi itu. Tapi sekarang pola pikir saya berbeda. Pola pikir saya. Jadi la kita mela walau pe pernah lit kita erbahan salah. Perpulungen Tuhan kerinana, ya. Kita kerina enda kalak berdosa. Dikune pernah kita ndabuh ku bas dosa. La man kemelanken e, la man tutup-tutupen enda, seh makana erbahanca kita membentengi diri kita dengan kebohongan-kebohongan yang berlapis-lapis. Kejujuran yang diutamakan. Kejujuran yang diutamakan. La padah itutup-tutupi, ya. Yang kesalahan tidak perlu itutup-tutupi. Tapi perlu kasih pahami bahwa keselamatan yang kita terima dari Yesus Kristus itu harus kita tonjolkan juga. Itu harus kita tonjolkan sehingga kesalahan itu dengan sendirinya akan tertutupi bage. La perlu kita melapisinya dengan kebohongan-kebohongan. Ya. E maka, lahir baru jelas i bas ayat 19 ikataken Rasul Paulus. Lahir baru ini tidak berbicara tentang sunat ntah la ersunat. Si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Tanda lahiriah sebagai kita Kristen, aku kalak Kristen ini tidak perlu tanda-tanda lahiriah ditekan. Karena yang perlu adalah ngikutken pedah Dibata. Ayat 19 si garis bawahi e kerina perpulungen Tuhan. Ayat 19, ngikutken pedah Dibata. Enda si penting. Tanda lahiriah tidak merupakan ciri-ciri hidup baru. Ciri-ciri hidup baru bukan tanda lahiriah. Labo maka i bas kam beluh ertoto gedang kam enggo hidup baru. Labo makana i bas kam banci mbelasken bahasa roh maka kam hidup baru. Lang. Tapi nggit, lit, ngasup kam ndalanken pedah Dibata. E hidup baru. E tanda hidup baru. E maka selanjutna, ya. Selanjutna sinen ke ayat 22 seh ayat 23. Gelah contoh si deban ibahan Rasul Paulus. Gelah si budak la rendah diri, ras kalak bebas i bas jemaat la merasa sombong. Ayat 22 seh 23. Ya. Kita kai ka Rasul Paulus, kerna budak ras kalak si bebas. Keberadaanta i tengah jemaat pe mungkin berbeda-beda status kita, baik latar belakangta, keberadaanta, baik secara pendidikan ras ekonomi. Penekanan Rasul Paulus, adi kalak budak ia jadi kalak Kristen, ula akapndu kam rendah diri. Adi kalak bebas kam jadi kalak Kristen, ula ka kam sombong i bas kebebasenndu kalak Kristen. Makana i bas kalak Kristen la lit budak, la lit si bebas, kerina irakut jadi hamba Tuhan, jadi budak Dibata, hamba Tuhan dalam bahasa Indonesia. Budak Kristus nina i bas teksta bahasa Karo enda. La lit kam budak, la lit kam kalak bebas, kerina kam adi enggo jadi kalak Kristen, kerina kita enda adalah budak Kristus, hamba Tuhan kita kerina enda. Makana itekanken i jenda bahwa kita enggo itukur Dibata meherga kal, mulihken kita ku awal renungenta enda ndai. Kita enggo itukur Dibata meherga kal. E makana, i bas kita enggo itukur Dibata meherga kal, kita enggo jadi sikerajangen Dibata, kita sudah menjadi hamba Kristus, ada hal yang perlu kita tonjolkan sebagai hamba. Apa itu? Ketaatan. Ketaatan. Ketaatan kepada siapa? Ketaatan kepada Tuhan. Ula bere dirindu iperbudak manusia, nina ndai Rasul Paulus. E maka ketaatan yang perlu kita tekankan di sini adalah ketaatan kepada Tuhan kita Yesus Kristus. La lit si deban si itaati kita kecuali Kristus. La lit si deban kita tunduk kecuali Kristus. Man manusia kai si arus sibahan? Man manusia e me kap kita ngerana kerna Minggu HAM-ta enda ndai. I je makana kita ngerana kerna HAM. E maka kita sesama manusia harus saling menghargai, sebab kesadaranta adalah kita ini sama di hadapan Tuhan. Kita enda seri i adep-adepen Dibata, la lit budak, la lit tuan. I lebe-lebe Dibata kita enda seri. Pemahaman kita tentang HAM harus seperti itu. Kita menghargai sesama kita manusia. Menghargai sesama kita manusia bahwa kita pe dungna mengakui hak-hak dasar si melekat i bas temanta manusia. Kita mengakui hak-hak dasar yang dimiliki oleh teman kita manusia. Seh maka la lit pandangan meremehkan, la lit pandangan merendahkan i bas kita nandangi temanta manusia. Seh uga kal pe ia meterukna, i bas pendahinna, i bas latar belakangna. E la lit bas penilaian takalta enda la lit. Penilaian kita melihat temanta si deban la sinen ise ia, ya, tapi sinen bahwa ia adalah milik Kristus juga. Dia adalah kepunyaan Tuhan juga. Dia adalah ciptaan Tuhan juga. Maka ku je nge dabuhna kita pandangenta kerna hak asasi manusia enda ndai. Ya, adina secara teoritisna da kam, enda lit inen kami. Adi ngerana kerna hak asasi manusia, adi bas negarata Indonesia enda, bahwa hak asasi manusia enda hak individu, hak kolektif, hak ekonomi, ras sosial budaya. Enda berbicara tentang hak, ya. Bage pe si eteh ka ras-ras, janah enda iulangi kami man banta kerina bahwa HAM internasional pe sudah diratifikasi oleh Indonesia, bahwa instrumen hukum HAM internasional enggo berlaku i bas hukum nasional enda. Janah enda ibagiken kami, ya, bahwa pemahaman, tapi erti HAM yang dipahami oleh internasional dan juga dipahami oleh kita Indonesia, bahwa HAM merupakan hak-hak dasar yang melekat pada diri manusia secara kodrati, universal, dan abadi sebagai anugerah Tuhan Yang Maha Esa. Enda da kam sejalan dengan ras pemahamenta sebagai kalak Kristen bagi pembahasanta i bas awal enda ndai. Bahan khotbahta enda ndai. Ya, anugerah Tuhan meliputi hak hidup, hak berkeluarga, hak mengembangkan diri, hak memperoleh keadilan, hak kemerdekaan, hak berkomunikasi, hak keamanan, dan kesejahteraan yang oleh karena itu tidak boleh diabaikan ataupun dirampas siapa pun. Tidak boleh diabaikan, tidak boleh dirampas. Ya, enda pe sejalan iakap kami, ya, di dalam Perjanjian Lama tadi diangkatkan tentang tahun Yobel, ya, tahun pembebasan. Ketika seorang terikat pada sesuatu pada tahun pembebasan, dia harus dilepaskan, ya. Sekarang kita tidak perlu lagi tunggu tahun-tahun spesial untuk memberikan kebebasan man senina teman turangta manusia. Setiap saat, setiap waktu, ketika kita melihat orang tertaban, ya, i je banci sibuat baginta guna membebaskan turang seninanta, ya. Jadi kalak Kristen kita menjadi pelaku ras pembela HAM. Jadi kalak Kristen kita menjadi pendukung yang pembela yang namanya kehidupan, karena Kristus yang kita sembah juga adalah pemilik kehidupan itu sendiri. Kita menyembah pemilik hidup, tapi kita tidak melihat ataupun tidak membela kehidupan yang dimiliki oleh diri kita dan keluarga dan juga masyarakat di sekitar kita. Ai me la lit gunana kita jadi kalak Kristen ndai. La lit gunana kita jadi pengikut Kristus. Jadi, adi sinen pe i tengah-tengah doni enda nterem kal si jadi pembela yang memiliki nama-nama besar yang menjadi pembela HAM. Ingat kami i bas Indonesia, ya, Munir, ya. Dia aktivis HAM yang luar biasa, pembelaannya bagi masyarakat-masyarakat, kelompok-kelompok yang terpinggirkan. Secara dunia kita melihat Gandhi, ya. di India, dia menegakkan yang namanya kemanusiaan di sana. Bahkan sieteh sendiri ya kalak Hindu, tapi moto hidupnya adalah Matius ya, firman Tuhan. Moto hidup Gandhi adalah perkataan bahagia di Matius 5. Dasar pergerakannya, walaupun agamanya Hindu, tapi dasar pergerakannya adalah firman Tuhan. Seh ka kari kita ka kalak Kristen enda pe la dalanken dalan kata Dibata, da kam enggo seh kal kita melana enda perpulungen kerina. Singet pe Nelson Mandela, Afrika Selatan. Pergerakannya pun luar biasa. Pengampunan yang dia berikan kepada orang-orang yang sudah menyakiti dia ketika dia punya kuasa. Enda pe dasarna adalah firman Tuhan. Perjuangan orang ini, orang hebat enda, dasarnya adalah firman. Ya, Bunda Teresa apalagi, enda pe lebih tangkas ka man banta. Dia mempersembahkan hidupnya menjadi pengantin Kristus ya, sebagai Katolik ya, sebagai suster. Tapi perjuangannya mendampingi orang-orang yang kesulitan di Kalkuta juga luar biasa. Bage pe Martin Luther King. Enda pe salah sada. Enda coba kari Google-ndu sada. Tokoh-tokoh HAM di dunia nindu, ndaraten kari gelar si ibelasken kami enda ndai. Tidak, orang-orang ini adalah terinspirasi karena firman Tuhan. Terinspirasi karena kata Dibata, bage me lah buen, ya. Jadi, ya, makana kami bas wari si enda, kebebasan sejati ada di dalam penebusan Yesus Kristus. Dan kebebasan sejati itu sudah kita terima. Maka paling tidak kita tanamkan dalam hati dan pikiran kita, kerina kita si pulung enda. Maka i lebe-lebe Dibata di hadapan Tuhan. Ayat terakhir, ya, ayat 24. Di hadapan Tuhan, i lebe-lebe Dibata. Ini frase yang paling penting di dalam khotbah kita hari ini. Ini frase yang paling penting, ya. Di hadapan Tuhan, i lebe-lebe Dibata. Seri kita kerina. Kita semua sama di hadapan. Enda perlu sigarisbawahi pe. Makana perpulungen Tuhan, guna menutup renungenta i bas wari si enda, iogeken kami man banta kerina, Galatia 3, Galatia 3 ayat 27 seh 28 bagenda nina, "Kam enggo ipersada ras Kristus janah arah lakon peridin, e maka enggo lit i bas kam biak-biak Kristus. Dage lanai bo erndobah kalak Jahudi tah kalak Junani, budak tah kalak bebas, dilaki tah diberu. Sebab kerina nge kam sada i bas Kristus Jesus." Enda me si jadi penutup renungenta i bas wari si enda. Dibata si masu-masu katana, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ipuji isembah kami Kam Tuhan, i bas wari Minggu si enda Bapa, gedang tah gendek gia enda kata Dibata enggo ipeseh man kerina ngawan perpulungenndu. Kam si masu-masusa Tuhan katandu enda, gelah tuhu-tuhu banci pe turah dingen erbuah merami si denggo enda i bas kegeluhen kerina perpulungen Tuhan si ngalokensa i bas wari si enda. Katandu enggo isuanken, Kesah Si Badia dage si nampati kerina ngawan perpulungen, guna banci makeken katandu enda i bas kegeluhen kami. Bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto man bandu. Amin. Seh paksana, asa bancina perpulungen mari kam tedis, asa bancina siakuken dage kinitekenta kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, kerna lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen serasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Sepaksana kita genduari enda ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Dibata enggo nepa kita mulia dingen meherga. Mari dage sisehken pengataken bujur man Dibata arah persembahenta sendah enda. Janah kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen e mekap, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 354. Sepaksana kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta, mari sipesikap ukurta, ibere kami waktu kesempatan 1 seh 2 menit, masing-masing kita lebe ertoto kerna pemindonta pribadi lepas pribadi ngawan perpulungen kerina, e maka kari ipimpin kami kita bas pertoton persembahen ras syafaatta. Mari ras kita ertoto. Mari sipersada totonta. Ernoli-noli kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, sebab i bas kerina keberadaan kegeluhen kami gejap kami, maka kuasa Tuhan tetap erdahin i bas kerinana. Kesehaten, nafas kegeluhen si lit denga i bas kami seh detik enda, enda gejap kami bekas pemerendu kap. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu. Bage pe i bas kebersamaan kami, runggun si telu sada enda, Bapa. Kerna keterbatasan-keterbatasan si ialami kami, kerna COVID-19 pandemi si langa berlalu enda Bapa. Tapi tetap kami ersada i bas erkiniteken man Tuhan, teridah i bas kebersamaan kami, bas tetap kebaktin si ilakuken kami i tengah-tengah runggun si telu sada enda. Terlebih-lebih i bas wari Minggu sendah enda Bapa, nterem kami perpulungenndu Bapa. Muat bagin i bas mindo lias ras perkuah ate Dibata arah ibadah kami sendah enda. Tuhan, Kam si ersemuli man kerina ngawan-ngawan perpulungenndu Bapa. Bas ndai pe i bas pengenana pertoton syafaat kami enda, masing-masing kami enggo erbelas kerna pingko-pingko kami pribadi lepas pribadi, Tuhan. DengkehkenNdu Bapa, janah aloindu, sehkenNdu si jadi pemindon kami bas waktu si tepat iakap Dibata i bas kegeluhen kami pe. Nyatalah kebaiken Tuhan i bas kegeluhen kami, i bas Kam mereken kai si ipindoken kami i bas waktu si tepat iakap Dibata saja. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami Bapa, kerna perdalinen runggun kami si telu sada Bapa. Kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, emeritus, nora naras, kerina iendesken kami ku Dibata saja. Tuhan, Kam erdahin, mereken semangat si mbaru tetap man kerina serayanNdu, gelah tetap banci ngelakuken tugas pelayanenna alu erkemalangen man Tuhan Dibata saja. Bage pe Bapa si ni Surga, ertoto kami, gelah Tuhan tetap si masu-masu kerina keluarga, nora naras si mendampingi, ras anak-anak si mendampingi serayanNdu, gelahna banci mendukung tugas tanggung jawab pelayanan kerinana, seh maka la sada pe si terhambat i bas dahin-dahin pelayanan kekelengen kami kerinana serayanNdu pe. Kesehaten, keselamaten, dame sejahtera ibereken Kam man kerina serayan Tuhan. Bapa si ni Surga, bage pe Bapa, ertoto kami Tuhan, kerna kerina kekelengen kami si enggo nehken persembahenna nandangi Dibata. Itotoken kami kerna keluarga Bapa Sintia Sinuraya, si ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken Bapa i tengah jabu enggo sehat, janah kerina keluarga pe lit i bas kondisi mejuah-juah. Tuhan tetap Dibata si masu-masu keluarga Bapa Sintia Sinuraya, gelahna banci pe tetap ndalanken si ngena ate Tuhan i bas kegeluhenna, tetap mengandalken Dibata i bas kerina dampar kegeluhenna. SampatiNdu pe Bapa tetap lit si mehuli si terjadi bas kegeluhenna, si banci erbahanca ia ngataken bujur man Tuhan Dibata saja. Bage pe Bapa si ni Surga, itotoken kami kerna kekelengen kami si enggo nginget Dibata arah persembahan perpuluhenna i sektor Narogong nari. E maka keluarga pertua Bapa Eben Tarigan, bage pe keluarga pertua Bapa Bunga Ginting, bage pe keluarga, dua keluarga si la tersena gelarna bas kesempaten enda. Man kekelengen kami enda pe lit keriahen ukur i bas ia, e maka tek kami kai si iberekenna ku gereja, ku Dibata. Enda la ngkurangi kinilitenna pe Tuhan, tapi Dibata tetap si nambahi kesehaten man bana sekeluarga, dame sejahtera, reh teguhna kinitekenna man Tuhan, pasu-pasuNdu pe usaha ras pendahinna gelahna banci pe ertambah-tambahna pemere Dibata ialokenna dingen tetap ia ngataken bujur man Tuhan Dibata. Bage pe i sektor Rawalumbu nari itotoken kami keluarga Bapa Tania Ginting si ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken anak i tengah jabu Tania beru Ginting genap ka berusia 7 tahun i bas tanggal 6 Agustus enda ndai. Janah kerina keluarga besar pe lit i bas kondisi kesehatan si mehuli, rikut pendahin pe kerina lancar, Bapa. Bas si enda pe Tuhan si masu-masu sekeluarga Bapa Tania Ginting tetap sehat, tetap mejuah-juah. Dame sejahtera jadi sikerajangenna, si pentingna Bapa arapen kami, reh teguhnalah pe min kiniteken kekelengen kami enda i bas ersembah man Tuhan Dibata. Bage pe kekelengen kami, anak permata kami, Carolina beru Sembiring, man kekelengen kami enda pe sehkenNdu lias perkuah ateNdu, sebab ia ngataken bujur, maka erkiteken kekelengen Eka Sura Sembiring enggo ka malem i bas penakitna nari, e maka tuhu-tuhu ia Bapa ersembah man Dibata arah persembahenna enda. Tuhan tetap si mereken kesehaten man kekelengen kami, Eka Sura Sembiring ras keluarga kerinana, banci sehat mejuah-juah i bas kerina sura-sura si mehuli kekelengen kami enda, anak permata kami enda pe. Tuhan si nehensa i bas waktu si tepat. E maka Tuhan Kam si ngajarisa, Kam si mbimbingsa, gelahna banci pe iangkana rancangan Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe i sektor Bojong Menteng 1 nari, itotoken kami kerna kekelengen kami si pertama, si tercatat sebagai MKS, Tuhan si masu-masusa, gelahna ia pe tetap sehat mejuah-juah i teruh lias ras perkuah ate Dibata. Bage pe itotoken kami kerna keluarga pertua Jesaya Bangun, sehken kami pe pertoton kami, gelahna pertua kami sekeluarga tetap sehat, tetap mejuah-juah i bas pertambahan usia Nora i tengah jabu pe meriah ukurna, tambah panjang umur Nora kami, banci pe reh teguhna kinirsadan i tengah jabu, rikut pe tetap ipasu-pasu Dibata, usaha pendahin si lit, anak-anak i tengah jabu pe mejuah-juah, sura-sura si mehuli pe isehken Dibata i bas waktu si tepat, iakap Tuhan saja. Mekuah atendu Bapa, Kam si menyataken mujizatndu i tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami sekeluarga pertua Jesaya Bangun. Bage pe itotoken kami kerna senina turang kami i sektor Bojong Menteng 2 nari, e mekap keluarga pertua Bapak Ian Surbakti, si ia pe iingetna Dibata arah persembahan persepuluhen i bas paksa enda. Tuhan dage seh mehuli man pertua, keluarga pertua Bapak Ian Surbakti, sehat mejuah-juah ia sekeluarga, malem atena, igejapna penemani Dibata i bas kegeluhenna pe. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami pe kerna rencana-rencana perdalinan i tengah pelayanan i tengah-tengah runggun kami, rencana kerna erlajar katekisasi si ibabai oleh Pertua Deni Antonius Bangun, bage pe si kari ibabai pendeta kami Krismori Veronica Beru Ginting, bas waktuna Bapa, Tuhan si masu-masusa, tanggal 15, tanggal 22 Agustus, sampatindu kekelengen kami gelahna banci nehken pengajaren si terbaik, bage pe iahkenndu anak-anak kami gelahna banci buatna baginna i bas erlajar katekisasi enda. Bage pe itotoken kami kerna rencana anak kami Amri Sinuraya, S.Kom, ras anak kami Eva Regina Beru Tarigan, i bas rencanana guna ndatken pemasu-masuan i bas Dibata nari guna menaken geluh jabu si mbaru, i bas si enda pe iendesken kami ku Tuhan, kesehatan diberiken Kam man anak kami enda duana rikutken keluarga besar kedua belah pihak. Bage pe rencana enda Bapa iendesken kami ku Tuhan, gelahna ndauh me kerina alang abat. Seh makana banci sura-sura si mehuli enda tersehi i bas waktuna Bapa. Bage pe kerina kuasa sakit penyakit virus corona enda pe dauhndu i bas acara-acara bagi si enggo iaturken i bas keluarga besar kedua belah pihak, Sinuraya ras Tarigan enda pe. Mekuah atendu Bapa, iendesken kami rancangan rencana enda ku bas tan Tuhan, kirana enda kerinana sue lah min pe ras rancangan Tuhan i tengah-tengah kegeluhen anak kami Amri Sinuraya bage pe Eva Regina Beru Tarigan ras keluarga besar kedua belah pihak. Bage pe Bapa, secara khusus itotoken kami kerna kekelengen kami si paksa enda irawat isolasi mandiri i rumah, anak kami Gabriel Purba, erkiteken terpapar COVID-19. Tuhan, Kam si ngulurken tanNdu si ajaib, mereken pasu-pasu kesehatan nandangi anak kami Gabriel Purba. Tambarna, perawatenna, makanan, minuman, bahkan istirahatna. Enda banci pakeken Dibata sebagai alat guna nehken kesehatan nandangi anak kami Gabriel Purba. Bage pe itotoken kami kerna orang tua kekelengen kami, Nande Eko Sembiring, si paksa genduari enda pe irawat i ruang IGD Rumah Sakit Siloam Sepanjang Jaya Bekasi karena infeksi ginjal. Tuhan, Kam dage si erkuasa i bas kerina tambarna perawatenna Bapa. Pasu-pasundu guna banci e kerina jadi alat i bas tan Tuhan mendatangkan mujizat kesembuhan nandangi orang tua kami Nande Eko Sembiring. Ulurkenndu tanNdu si ajaib e Bapa, dadapndu daging kulana, dadapndu kerina organ-organna si lit i bas kondisi sakit, Kam si pepalemsa Bapa. I bas gelar Yesus tek kami la lit si metahat, maka kuasa Tuhan erdahin i bas kerina pertambar kekelengen kami Nande Eko Sembiring. Bage pe kekelengen kami i bas wari Senin irawat i rumah sakit e mekap Bapa Melin si Ngarimbun. Enda pe guna banci ndatken tindakan operasi benjolen i bagian leherna. Janah puji Tuhan ning kami, enggo ka banci erdalan operasi enda alu mehuli, dingen enggo ka banci mulih ku rumah alu mejuah-juah. Bas proses pemulihan kekelengen kami, enda itopang kami bas pertoton, gelahna Tuhan si erkuasa mereken pemulihen si sempurna man kekelengen kami, Bapa Melin Singarimbun. Bas waktu si tepat, Bapa, pulih kesehaten kekelengen kami enda alu sempurna, seh maka kerina aktivitasna, kerina dahinna, kegiatenna banci idalankenna alu mehuli. Keluarga pe tetaplah min banci ncidahken keleng atena man kekelengen kami kerina enda si lit i bas kondisi sakit. Bage pe Bapa, kami pe ikut ngejapken kecedan ate i bas enggo ka imuliaken Dibata orang tua kekelengen, e me kap nini Bulang Tika Tarigan, i bas wari Jumat, tanggal 13 enda ndai i Kabanjahe. Tuhan, Kam si masu-masu kerina rencana-rencana. Tuhan, Kam si nampatisa Bapa, lanai banci pe kerina acara demi acara erdalan alu mehuli. Rikut pe Bapa, keluarga si rencana mulih ku Medan i bas wari si enda, ngikuti PCR, kelana min Bapa, tes enda banci negatif. La lit ambaten kai pe, kelana banci pe keluarga banci siapul-apulen jumpa, rikut pe acara orang tua enda erdalan kerina alu mehuli, dingen keluarga pe banci megegeh dingen lampas terapul. Bagenda me arapen kami Bapa, Kam si ngajarisa, Kam si mbimbingsa, lah situasi ceda ate enda Bapa, bahala min banci reh teguhna kiniteken, reh ersadana keleng ate kerina ngawan keluarga i tengah-tengah keluarga besar nini Bulang Tika Tarigan. Bage pe Bapa, itotoken kami kerna rencana doa bersama kami, baik secara runggun, setiap wari Jumat, bage pe secara klasis setiap wari Rabu jam 8 pepagi, enda pe Tuhan si masu-masusa, si ngaturkensa kerina alu mehuli, kerina perpulungen Tuhan Kam si ngiahkensa gelah banci ikut muat bagin. Bage pe rencana runggun erbahan ibadah perayaan hari ulang tahun GBKP Runggun si 31 si 15 tahunken, hari ulang tahun Saitun si pe-30-ken, ras hari ulang tahun Republik Indonesia si 76-ken. Kerina enda min banci erdalan alu mehuli bas waktuna Bapa, kerina petugas-petugasna banci min erdalan, banci mempersiapkan diri guna banci acara enda dung alu mehuli maba kebahagiaan ras sukacita man kerina kami si ikut muat bagin i basa. Itotoken kami pe kerina kekelengen kami si berulang tahun, e me kap Elena Beru Tarigan, anak kami KKR, itotoken kami Eikel Ateta Sitepu, Kristabel Elora Sembiring Meliala, Nande Delila Ginting, kekelengen kami Rosmenda Beru Sitepu, Nora Pertua Jesaya Bangun, bage pe kekelengen kami Agus Sutanto Sembiring, Delvita Beru Sembiring Meliala, anak permata kami, bage pe anak KKR kami, Neal Prasada Limbeng, enda pe iendesken kami ku Tuhan, i bas pertambahan usiana, tetap sehat, tetap sukacita, panjang umur kekelengen kami enda, janah si pentingna Bapa, reh teguhna lamin kinitekenna, anak kami si kitik denga banci payo penandaina, kerna Tuhan Yesus kap Juru Selamatna. Bage pe Bapa si ni Surga, itotoken kami pe kerna kekelengen kami keluarga si merayaken ulang tahun perjabunna, e me kap keluarga Bapa Deni Manik, enda pe iendesken kami ku Tuhan, enda jabu si ndube Dibata mantekisa. Tetaplah min lit dame sejahtera i tengah-tengah jabu, kesehatan igejapken i tengah-tengah jabu. Seh maka malem atena Bapa, sehat ia sekeluarga, seh si isura-suraken bagi si ngena ate Tuhan i bas waktu si tepat saja. Bage pe rencana kebaktian HUT RI 76 tahun tanggal 17 Agustus enda, kai si enggo isikapken runggun, kerina pe min banci erdalan alu mehuli, dingen kerina kami ngawan perpulungen pe banci ka ibuat kami ka bagin kami i bas kesempaten ibadah enda. Bage Bapa si ni Surga, iendesken kami toto sembah kami enda. Rikut pe persembahan si enggo ipepulung kami enda ndai. Kam si masu-masusa gelah i bas waktuna kari, banci ka iendesken kami enda ku bas runggun gereja kami kerina anak-anakNdu. Kam si mbimbing kami, si ngajari kami, Kam si ngalemi salah ras dosa kami pe. Jenari bas situasi pandemi enda Bapa, Kam si ngajari kami, lanai ula kami talu iban pinakit enda, tapi banci kami kerinana bertahan, banci kami kerina ndalanken si ngena ate Tuhan. Jenari Bapa si ni Surga, pemerintah kami bas penanggulangan pandemi enda pe Kam si nampatisa, lanai kerina pesebaran vaksin bage pe pengobaten enda banci teratasi kerina, rikut pe pemulihan ekonomi terjadi bas waktu si tepat iakap Dibata. Enda me toto sembah syafaat kami, Tuhan, iendesken kami alu meteruk ukur enda, bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Siterusken perpadanen man Dibata, turang ras asa bancina perpulungen mari tedis kam, asa bancina. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku Tuhan enggo ndilo kam,